हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Kaladai Media News Group or murubbi ól? Sabah al khair, mor bein, acá gorí bála asó. Macállah, yián tuáñr Moulana sáb tará beinna fozoror baade ekkán topic tuli aiccí de yián beci muhim hotá, yián fura koumottú zanibar onsa. Mottú yó onorar mati kissú cámil óito mone hoór Moulana sáb. Ehón añárar koume ziín de asé nizor hókkor jamaator hélaf hodin abas tulér. Añí manúic ín loiyóre mukátib. Party ziín hátiyar dóijje de Rohingyar party asé, ARSA óite loiyóre zedún party asé, e mikká rakó, eddíkka rakó hínoré. Hínoré ítar montú no ainno. Foila cúrut maze añárattú buzá foredde. Rohingya koumoré e buk dise íne, Moge, militariye, hókumote íne hoóñttu lóti zulum gorédde. Añárattú ín lóti cúrut lóti buzí foribó. Bana 2012 óite buzíle hotáre añára fakka fakki buzí no faijjum Rohingya ókkol. Rohingya ókkolor musibotor hotá, Rohingya ókkolore hókkottú mahárum goijjé de, aijja genocide goijjé de, ínoré zodi buzí fela soódde óile, 1942 ot za foribó, ficcá za foribó. Ficcá za foribó. Ziíne ektelaf gorór báiyain, Rohingya ókkol, añí ítarar loi mukátib, ítarare hoóidde. Rohingyar mosala yiánoré buzíte, tuñí 2012 óite buzíle kiccú buzí no faribá. Yián aga, guijjattú buzí foribó. 1942 or maze Borma azad uddá no fa. Moge Rohingyare genocide yá goijjé. Buijjó né? Hotá yián gom gorí one nize no zainle yó zane de, deikké de maincóttu buzíle, buzáile ógoi. Kiyólla yad asé, Rohingyar bútore elómdar no accíl, bicí hom accíl. Na history uggúa boi boinné, na ekkán kaháni boinné, na ekkán tarik boinné. Bas zubane ziín fúnor, hín kissá fúnor, fúnodde. Hín zodi sóge dekíta bóliyóre, ya dehódde endilla ya, hé zamanar maze internet finternet táite bóliyóre, hín zodi dekíta, toi gom gorí buzí faittá. Lekáfora no zainto añárar koume history hísabe de asé ekkán lekíyo rakí no fare hín. Kemera memera torar maze táile yó añárar koumottú no accíl. Hotá buzón né, hín lekí no fare. Moge zibá plan goríyóre Rohingyare genocide goijjé 1942 or maze. Yíanottí ítarar niyotor maze Rohingya koumoré duniyaittú hótom gorí felaibólla yíanottí taráttu plan banaiyé. Yar baade zaiyóre Bortaniyaye Bormare azad di felaiyé. Buijjó né? 1948 Januari 4 tarikor maze Borma azad faigiyé goi. Mogor ganda plan hín de asé kamiyab no óiyo. Ar bar Moge yíanottí Borma azadi faiyé de yíanottí Buddhist hísabe, Borma azadi faiyé de tará Buddhist hísabe, tarár dórmo uggúa hísabe, Moge tarár bútore goliyóre, e Rohingyara de asé, ítarar lóti mili zuli genocide goríbolla, yíanottí plan loiyé de. Yíantu unuye de asé, 6 bosór hókumot gorí, Rohingyare Rohingya hoi mainné kanuni, kanuni, mane tamam history loiyé de unuye saiyóre, parliamentor faisala gorí, Rohingyare unuye hé dec itta hoiyóre Rohingya thaim de lumi hoiyóre mainné de. History aijja foijjonto yían dehór, Burmese maze leká yían. Unuye hoiyé de hotá hín, unor foto uddú lagaiyóre dehór onora. Añí hobor onora torjoma gorí di. Buijjó né, kanuni parliamentor faisala. Uggúa honokiye, hono koume parliamentor maze Rohingyar hélaf abas no tulé yá. Kiyólla Rohingya dec itta de tolla. Parliamentottú faisala goríyóre Rohingyare, Rohingya hoi maniyóre, Rohingya thaim de lumi hoiyóre Rohingyare hók dil de, Meyu Kraing hoi ekkán zaga, Mount Abu zero resident loi, hín unuye dil de. Yíanottí Moge, hé, ei cokkor ibár maze ite Rohingyare de asé, Rohingya hoi maniló kiyólla. Añára de 1942 inore haçiyóre furai felaitó sair. Añárar moto Borma aiyóre ítare maniló kiyólla buli hoi, unore hókumot, mane tokto ulot gorí dibolla, Moge yíanottí laiggé. Military hókumot aiyóre, military hókumot diyóre, unore kub bura failo de, Newin diyóre. Unor zobanar maze Newin accíl diba, military general. Military general accíl diba, Newin giya, unor zobanat. Buijjó né? Bút óiye. Bútor maze, ode ode unuye faiye, unuye faito. Buijjó né? Ó military general e ítare Newin giya de asé, Mogor dol óiyore, sailore gurai, baade Rohingyare hókottú mahárum goríbolla, plan ibá ítara yíanottí banai aiccé, Newin giyar hátot loi, Moge. Baade 1962 or maze aiyóre de asé Newin giya military hókumot gorí felailó de. Unore decóttu duñrailó de, unore kub gorí loi felaiyé de. Ín bekkún buzá foribó. Kub gorí loiyóre beci deri no za. 1974 or maze aiyóre military hókumot Newin giye Rohingyar ziyán ekkán hók accíl yían hári loi felaiyé. Meyu Kraing hoiccé, Kraing hoi nam accíl de Rohingyar, yián foila turot yián cancel gorí Arkan banai di, giya banai diyé, Yekain bene hoi banai diyé. Yar age Mogor nam Mog accíl de, Yekain lomiyo no accíl. Buijjó né? Te Arkanore, Rohingyar ganore loi udda Mogore di félaiye. Bade Rohingyar nam udda hári loi félaiye. Aste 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 goitte goitte zedún ya aijja foijjonto Min Aung Hlaing foijjonto hókumot aiyér military, in bekkún Rohingyar, giya, military, giya, Rohingyar banaiya. Rohingyar banaiya kanun uore ítara gorí aiyér de. Rohingyar banaiya kanunor maze eçe Rohingya nai. Hotá buijjó né? Híin aijja Min Aung Hlaing foijjonto yián gorí aiyér de. Buijjó né? E Rohingyare genocide goille de, e Rohingya zomana loti ódode Moge gorá baiye de. Moge Rohingyar fúañti mili, héçe dase Mog ókkol dhoóñr dhoóñr parliament or maze góli, dekó de no ni, Wiratu, Miratu giya, ki nam hoó, e Doctor Eimingya, Eishingya, í Mog ókkol bekkún. Héçe góli, te Rohingyare hókottu marum gorí ahérotte genocide goille de, ódode bekkún Moge goráiye de. Hotá buzón né? Tóile ín bekkún buzá foribó. 2012 maze añára buzíle, ín añára mamala, ín buzí no faijjum Rohingyar mamala. Étolla hoóidde. Ehón moidanor maze duniyar hálot dekór, kúla damagar kanun onora dekór, ICC, ICJ, folana dosana, íno bekkún dekór. Rohingyare genocide goijjé en hoiré Amerikar torfóttu officially elan gorí baade yó. Hé, uggwá genocide goijjé de koumore aijja 18 bosór ki goijjé? Kissú goijjé de asé né? Amerika zaiyóre Arkanottu gúri ail. Tar baade kissú goijjé de nai? Tóile ebar buzá foredde Rohingyattu ektelaf goredde bái nai, onorare hoidde. Ebar buzá foredde añárattú. Añárare ki duniyai kúla damaga Rohingyar hók loi dibo, loi di faribo? Átiyar dóra sára. Military hókumote din boro din dekór de no ni. Aye maredde, public ókkol mari féledde, sang sang mari féledde. Duniyai kissú gorí farer né? Rohingya de Musolman. Ehón Mogore maredde, Mogore maredde, Moge guzoredde. Hé, duniyai kissú gorér né eçe? Gorí no faribo. Buijjó né? Ín zar ham tattú gorá foribó, yián hoitólla saidde. Zar ham tattú gorá foribó de bazi ókkol. Military hókumote engori, mani, ín Sinar bole, Raciyar bole gorér de no né? Héçe Amerika ze hát dibo né, kúla damaga ze hát dibo né, ICC hát dibo né héçe? Honodin no dibo. Ín bekkún tará plan sai baade zar ham tará gorógoi. Tuáñrar ham tuáñra gorógoi, Amerikar torfóttu hoiyé félaiye. Tóile ebar aidde Rohingya koum, átiyar dóijje de ítarar hotá. Ó báiyain, ó Rohingya koum ziín ektelaf gorór. Hé, átiyar dóra sára Rohingyar mosola yián hál óibo né, dekón né, honíkka gorí dibo né? Main hotá óilde yián. Ziyán añár Molana sáb ottú hoi aiccé hotá yián. Átiyar dóra sára Rohingyar mosola yián honodinó duniyai hál gorí dibo, dekón né nila honó rasta. Honó Rohingyar activist, honó Rohingyar murubbi, hé, bar muluk maze Europe, Amerika maze duñr de ítara honodin gorái faribo né? Kúla damaga diyóre marai faribo né? Network di marai faribo né? R2P diyóre marai faribo né? Honodin faribo né? Honodin marai no faribo. Tóile ki gorá foribó? Zar ham tattú gorá foribó. Ebar aiyédde Rohingyar átiyar dóijje de partir hotá. Zar ham tattú gorá foredde óile moidanor maze Rohingyar hál, Rohingyar hók olla bóli ham goré diba honnúa? Rohingyar átiyar dóijje de parti de gonile Saudi dak diya foribó. Hái, ere bútore hók honnúa? Hók ham goré diba honnúa dehái do sai. ARSA r uzu no zaiyó, ARSU r uzu no zaiyó, Islami Mahaz r uzu no zaiyó, giya, Nobi Sum Badar guru, Nobi Sum Akkur guru ikká no zaiyó. Hái, insaf gorí hoó. Arkanor maze juddo jihad gorédde hók olla bóli íba honnúa? Foila cúrur maze átiyar dóra sára Rohingyar mosola yián hál no óibo. Yián main hotá, yián demagot raikkó. Tóile átiyar dóra, átiyar dóri Rohingyar hók olla ham gorédde íba honnúa parti? ARSU, ARSA, Islami Mahaz, Nobi Husonor parti honnúa? Uggwá dehá no fare illa ARSA baade. Tóile ARSA ttu golo solo tura mora táibo, añára ikká zani faijjum. Añárattú lagedde ki? Rohingyar hók olla moidanor maze ham gorédde, héndilla jamaat lagedde. Héndilla jamaat íba lagedde. Íba saile dehá zade honnúa? ARSA. Golot táibo, añí golot nái, no hoir, golot tó táibo, lekin golot hín añára ittá tuli dóri no faijjum. Hín añára tó emikká rakí, híba zeddúr hók gorí ham gorér, oinno jamaate gorér né, ARSU ye gorér né, ARSA giya ye gorér né, Islami Mahaze gorér né, Nobi Husonor gurufe gorér né, gorér né, dehó de no ni. Tóile gorédde íba honnúa? ARSA. Tóile añárattú átiyar dóijje de, Rohingya koumottú átiyar dóijje de parti zorurot hísabe añárattú ehón parti honnúare support gorá foredde, honnúare modot gorá foredde. Moidanor maze zibá kélar, Allah de Allah nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre, añárattú íbare modot gorá foredde no ni? Tóile hísabe añárattú honnúare gorá forer? Hámaha ARSA re gorá forer. Tóile añárattú ektelaf goríbar honó sual no uçé. Bazi ókkol, tuáñra zará ektelaf gorór, golot táibo, añára yián dóri no faijjum ittar. Hín fisé, fisé, fisé goijjó hín hísab. Hín kaida kanun bonile ette. Buzón? Ehón añára, ehón háliyan añárattú modot háre gorá forer? Rohingyar mosola yián átiyar dóra sára no óibo de hísabe Moidanor maze zennúa ehón kélar, moidanor maze zennúa hamot asé, añárattú íbare support gorá no foribó, bái ókkol, íbare modot gorá no foribó. Hotágan insáf gorí hoó sai onora. Ar hodún party, RSO, Islami Mahaz, Nobi Hussain group, hókkola buli, hangoror buli hoóir ítara hoçé? Ítara ki Arkanot? Náki Bangladecór Robar baganot? Náki Bangladecór Gudar farot? Dehó dóro ni onora. Hodún boki zoki, hodún dase, koumor loi dase killing kicci gorér. Índor modot goittán né? Sai hoó sai. Edde hottú Rohingyar hátiyar dóijje de party zorurot no né, añárattú hámaká ehón, fura koumottú ehón zorurot no né. Ei hísabe añárattú hámaká moidanor maze zennúa asé, íbare modot gorá foredde. Moidanor íba honnúa, moidanor íba ARSA. Añárattú íbare modot gorá foredde na. Ar uitará no lare hoóidde no. RSO re lagibó, Islami Mahazore lagibó, Nobi Hussainor gurupore lagibó. Lekin ítarare hotún lagibó de, moidanot zainile lagedde añárattú. Ítara moidanot zanne. Ar no zar de no zar, moidanot giyé buli hoóre hotún zútha mutha hotún video clip ókkol eçé tará share gorí koumor muúntu, koumore matá háraf gorí di, koumor bútore fitana, fitana bazai de, yián ki bála ham? Yián ki bála ham? Añára onora bekkún bát hái di manúic no, bekkún to akol demak asé de no bazi ókkol. Añára edún ekta kéla gorí de. Etolla hoóidde, Rohingyar mosala Rohingyattu hál gorá foribó. Rohingyar hókkor jomat zennúa moidanor maze kélar, zibá ók, íba ARSA zennúa ók, íbare modot goró. Fura Rohingya koumore hoóidde. Ar noóile eçé honikkiye Rohingyar hók loi no dibó bazi ókkol. Añára ende biler báigyo saikka siri galor bútore golibo, en hoóidde no né? Rohingyar hók endilla honodine no aibó. Endilla honodine no aibó. Rohingyar hók Rohingyattu mari lowa foribó. Zennúa marer híbare modot goró bazi ókkol. ARSA, RSO uikká no zaiyó. Hotá buijjó né? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Koladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain, acá gorí bála asó buliyóre. Yián to ekkán Bormar zubanor hóbor, 3 minit 3 sekend. Hóbor yián goto hailla añí onorare torjama gorí dilam de asé. Military hókumote Miyawu hóde fattori kilar maze de asé, hawai hamla goijjé de eçé, duwá bom maijjé bóle, 500 pound wala bom. Uggwá bom hospital maze foijjé. Fattori killar General Hospital óibo deri, bor hospital maze foijjé enkor. Te hospital maze foijjé de eçé de asé, eçé hóbor to hoódde 33 zon mora faiyé enkor. Rathana maze bom maijjé de military hókumote eçé 33 zon biyarimmiya hospital maze mane dakal goré de, dabai goré de manúic 33 zon mori giyé goi. Eçé musolmano kessú asé enkor. Midiyat aijja. 33 zon mora faiyé de eçé de asé, musolmano kessú asé, kessúr holla siri giyé, kessúr hát siri giyé goi, kessúr cógol no fai, endilla endilla mora faiyé de ino. Eçé lain goijjé dekíba, clip gule dekíba. Te yar baade moijjé de eçé de asé, beci bák maiyafuain, morotfuain, gurafuain ó asé. Te musolman hozon asé yián no hoó. Te ar gáli óiye de beca beci asé enkor. Gáli óiye de beca beci asé enkor. Te midiyat torfóttu hoódde hondilla, military hókumot de asé, iín zalemana hórkot gorédde, ziyán duniyair kanunot uddá jaiz nái. Larái óile pablik ore mari no fare. E Sai City hospital maze maredde yián. Hodún biyarimmiya hospital or maze dakal gorai de biyarimmiya, dabai goríbolla. Héçe de maze bombari goijjé de zalem military te. Yián de asé duniyair kanunor hélaf, tar action lowa zouk yián hoódde eri. Midiyar torfóttu yián hoódde eri ba. Te eçé de military hókumote iín no sar, iín no fúner. Raciyar bole, Cinar bole de asé military hókumote ehón eçé hospital ot goi, fara ot goi, pablik ot goi, Mog bagi ot goi, zeb ot goi. Muúntu buijjó né, location or maze ziyán tattú andaza lagi yián marer. Buzón né? Te midiyar torfóttu guzorer deri, Mog ókkol guzorer deri, sang sang Mog ókkol mori zargoi. Hotá buzón né? Te eçé musolman asé, ziyán hoór. Musolman táile de asé, eçé hono forok no gore, hozon asé, nam tam to no hoó. Te baki zara Burmese buzó, goli saile halotor buzí fariba, Arkanor halot ehón beci hóraf. Allah hefazot goruk, Rohingya zin decor bútore asé, hono dua goriba inshallah. Ji, shukran, assalamu alaikum.